aliaga bado nimjue. Dunia ninayoishi kuna maadui wetu, nyosha mkono wako unishike nisianguke tena. Mzushe Bwana ili jina lako liinuliwe. Ni wangapi niliowajua kama marafiki, wengine wameaga wanangoja ile siku. Wenzangu kwenye familia niliowaenzi wengi wamelala. Baba mzazi aliaga bado nimjue. Najua mimi utakuwa nami kila siku, hata nianguke utanishika mkono wangu. Kanda wenze omotoria obera nje, umbwate okoboko umbeke ange asore. Ni wangapi niliowajua kama marafiki, wengine wameaga wanangoja siku ile siku. Wenzangu kwenye familia niliowaenzi wengi wamelala. Baba mzazi aliaga bado nimjue. Wengine wameaga wanangoja ile siku narudi. Alright, karibu sana ndani ya mjengo. Niko na Rob Roba. Na alikuwa niko na Rob Robe, yani Rob Robe ngoto tebyale niliteli ayo senki ekyo kone ndo mwanchu muligerero Ndizi TV kikwarorire ekiorokererie ekyo igo manyanga tuachakire enkwana yaito na mtu wetu hapa no mugusi wakoraga no kuvuga no monto odari mugusi lakini no mugusi igo ikirega se studio Rob Robe ikirega egera to kwana tuli enkwana tuli muziki wa kidogo egera to we call it a day matera members day itukoli engeke gima twaranga ndo kolikora atarikaga iga ase studio utambe na botogo kora igo asomoro bulito bwensa kia asensemo yomo elio angense yabone chideka gite igoro tware tumusani to ase studio atotebye historia yae tuamomanya meta bangi mbaroba mete buna Rob Roba Robe ba kumoigwa korende tibamumanye tibia ero no arege gase studio no inche tumaye tibia inche ntete mumanya rera subo imekiundani yani amangana amangi tochokwa na seriti kuri rero igo gendera gutubwate gwitara senjera ya Facebook no tuligale buna Ndizi TV News nabo igo enjera ya YouTube no tuligale buna Ndizi TV News nekaro wasoire galia subscribe egera tunyoro wanso ubwiga twensi yamo tubarikiwe pamoja nekaro wasensemo ya Twitter nabo goto tweet @Ndizi TV News nabo igo comment yao twayerganire buye gwetera se namba ya SMS yuere ase TV yao otoligere omubori bolio anya kwanya no bwate gento teteko mubori nkwana komanyora oyoga ale live anda mukuno medana barabuge to recorded ona go to live ime Ndizi TV nero wansubo mugusi igo karibu sana twakwareganire asomoyo kigima bwo gwanja aya no muntu muyonya tali aya kanganto ya anganto marangere tigo chamega iga igo bano mwancho muligeria ikaranso ike to boise gusuka igaiga no bwansubo mugusi karibu sana. Asante sana wekire Ndizi TV nere naonde Ndizi TV karate ya bantu no ole imo mete baraka igonde ime Ndizi TV obwansu bwo mugusi Ora igo karibu sana. Mpia mono. Litangani twagokire gutwara gigase studio una Rob Robe. Ono tuchakere korunze kigima. Korunsaria ntute tuchakere igora. Tute tuchakere nsari kiro montanya ari kumanyanga Rob Robe ningo ngaiya korwa history yao in fact ya sobwime. Ante banda eti Mungu ano yote tukomanya kabisa. Kabisa. Tukomanya gato kumara netaoni. Wete igabune nkondi ngabade okay ngo cyari to cyakire nsari kabisa twango musingi ugo toe history ya asobo meto cyakire ngayuboire gutira karibu inja samaria dangoro kuna Robert Nyabuari lakini amaria tariande yokoliyo bosie yokoliera osio bosani yongoro ku
robe ase ngencho ng'abantu mbali bakondoka robe n'abandi bali konyora bakondoka robe so nkanyora ng'aki tingo bakomodate both so ngeroka robe igari ryo tasirita Robert Robert okay so inje inkagere gali asakurunga ibacho nyali bali masaba Kisii County egabo nonka nongiborire nonjiete school yani no kire no e base yani nsanya ali bali nando kwacho montako bwe kwarure kwarure kwerende njata ne village boy village boy so nongiborire ngande school schoolekurukunga MP Memorial Academy te yabone gara kinde just to be there ya shigetu okay chi academy chi abanyene no inche yare ya shigetu inche ya Simba Junior Academy lakini achitega siku kolende ya chakire nandi ya igoiru igona be kunyarikana ngakorere high school bacho high school no na kolete kuru tene nyasaga anja kuru abunga enda maje ngumbu ona chete college alivo okay kai wasoma primary whatever Memorial MP Memorial yes kuru class 1 mpaka 8 no class 1 na chite skuru kurunga Nyamagesa primary chintabi na chaka okay jangan na chaka Nyamagesa primary okay mpaka class yange 5 ngamano kwa so MP Memorial mpaka class 8 nganda rende ibacho high school ibacho no somete kuru form 1 mpaka form 4 igo o Robert no mwana ukarenga ase familia abana barenga tata no wale mama no wale maite njene debut parent injo mwaneneka anetete oligererie kamera abantu nalio kubatai kabisa babuga nincho gotebiga ekoroto teto sango bwansu kero montamanya Robert Robeningo inje injo mo mromonene ose injo mwaneneka etora abana batatu okay mumuro kabero kumbwati no tore nere gali ngumbu omoise komoke na gotoka Nairobi school okay abaibori my mom no are umongina nora ngagetenga na mboni kana ndigereti mukwani umongina nora nyamoi Evans kuri kenyoru ya kenyarere lakini mwake na rarete ego tayo boniga ego mondoro no mungina bono mungina nyamoita nora na aligereti mungina nora bo akire na ande no mumuro my gas so inere family na batotonga na ego karakire ntimbo extended family bono ogakora form 4 mwako 2007 bono tuchine kijana gekoli producer na akolete 2003 producer ane yetubeke tembeo kara yekwani maite na bekoroji akoro John Kibati nimo maite mosani ngomo igwe biyamano sana ogakora form 4 2007 tuchitiko kugenda ande bono maite na kore 2007 na bugate green card ngakiyo green card na nyote na apply okay nenjereria abantu bagocha chisukuru bakachibicha abana be sukuru batomenga kiria so nabo bakorete igo nkanyoranga na nyorire green card kuragurire ngachake process yani njere yetu wage tu na nduntu wage tuchibicha no ne producer beko be witness abantu bari goche sukuru tokaku akinondeta yochete ne ba ko de bangaye kuruibacho boys ibacho mixed kwanza ibacho mixed yani bagajari mwega nando kanyora green card ndikange fani twarenga matemu twakanya twakorire ngagete mock twakorire bagotenga bono ngagenda gochie elab moinaria mundu naro batageto tokali gwakwe bichaiga njogana na maite kiningia anyway so later nari nachite gwakiro siminga ya noga ni yasegete kwa weni green card so ngakeyo tinje 2007 na berede sukago mwaka oyo mwega nenos ngonya ko nyokirende bintu naki watch 208 yabo ono nene kanyolekira na chite ngasoka gocha ngu yani kanyolekira green card unangwa nena ona nyasa kire siminga kiko igwete karote buka kagete no bokora handa kwanza na mae to mae njenga green card nyingi ono kwanza ngakiri njana simi na bugate omuntu wakire tu ne andiane okalote abunga ki ne na begete namba okay ya mundu na to kuri yokuruga Robert Nyabwari eri ndimanyekane tibu yanka asengencho yani ndia manyekane terende bona karoli kuri go mundu ngo yini ngondo momaet lakini leita karwa ita bakanyora na watu wajete na dene kana cha kugundwa leita banda bango mata bagotenga ki okawine gine gadi kai gine genda kana bona na chitoko manga ki gende kana kana na libona chitende ko process rene ngacha igonga nona bantu tiga bagenda ko no goichuri tiga baichuri kabisa opportunity bune yichuria ichuria ngo konyora kinako beke pa erine patio mate bona
igo bono kwa wine green card ekwanye wini ogenda guchiko kore gasi ose ogenderia masomo asingencho form kwari omate wane green card kero kanyanyora kero gwikira ari ngumbu na bonge ngano manya na ari ngumbu lakini ebinto bike dende no bwate privilege chance pin ne ri ngutari citizen okay so njabone na cheta ari bono mate na cheta na America cheta na mate kwanza kana igita na cheta kundwa tianzo ya sukuru okay kumbe ga sukuru na bongo so tigankora binto binde bono mumanyete byo musiki bya acting bya media bono nende chi opportunity chinga chinyororo bono ibuga ukanda US ngayomenyete gusinya watutei ena ekana chete ngumbu ena chete state koruga Minnesota ngabutoro nkaberoro ngaruoro nkagende school state ende koruku Iowa asemenyete boni okay bono Iowa ne ya no ne neighbor yo ya Minnesota ange 4 hours go drive way ka Minnesota bono ogo drive wate go drive igo gwachete na gochago drive kigima ono ga ariyo mate garo wika ngumbu egende gatanganya gote gukomanya no go drive yani kigende gatanganya yani yune lazima no ane njire yote ngane se ebintu takire kutware bitangani nje natenga ngane kwenda bibya boguma erasimo manya go drive otware gari egero cha kuriye gasyo genda egara kiro muntu ari busy na gutware gari ne yani it's a normal ngakiro muntu wikatware gari bona garo go cyari kiro muntu gari gasya bone ego kubetereri ngarasimo manya go drive otware gari ayo koirase na go koirani yani lazima hasta yali ngande stage 1 ni ngande to wikera moino okay di basi nchiro lakini konya jibati line yani na ora amenya ase basi tali gweta okay lakini minto biringa nga korate ni yago na gwache gose kwali na chigali cha nyakoya ya tirimbo kansa igo gali wikomanye kwe bakomanye kwa ndiye gali na nde yani igali ne lazima bwana ebeterere abuna sagia onje muri tole na Rob Robe yo genda to gotebi anto marora iga yakurujinsa mocha cha United States igorero tumenja osenja kitoko nyu kwana ri amachani bobe igo akorunsa macha United States na ndi no moteri ali ne comedian ali kero muntu namo manyete akini nguchalo gutubikira buya mega gendera gutume comment yawe gwetera se namba yesimi era se screen yawo genda ali Facebook bonega no tuli live una Ndizi TV News YouTube no tuli live una Ndizi TV News na kero waswira ali tibwe ba subscribe egere toba amotwensi ono Rob kero waikagaria ndio chagete ko gotebanga bana tigangende school okay na igetaria omenda masomo mate wana ncheka na rweteka njiri uma toko nyara ukuru muchike tolenze bone birengera bya gocha bikora ran ntakora change ka ngira abana ba minde school yani bono ibintu mbiro kora abeka kanda so njena igetaria dorje na gote na rweta high school ige minute abana aba mintu na gote abake mbane bichi school batakire bakanirwe school fees na bintu binde omongine sa meta rusu sa menyata at least umweke no vekera kanyo so bona nchenga concentrate kora change mazingira yulende karangira imyaka ebiriga ngaski kware gukora egasi ya to nyagitari bana nyagitari tu alafu na mate chigasi ali wane kubwati nki kende jonse kali go to koma to kora eba eba so tagete so ngara kora ende na tagete ndara chinju chikalia nda chinju no monge na tase kererwo mate mwana chira machingu mbona ndamenya so yangida about 2.5 years ngamana go chake school ngagende course ya kurunga music and audio production na nakora tendangani Kionanye kora ngamana kugenda bono nursing bono igo nursing yori bakabono bono nakurete njono ne nas na wangu kubete sindania kai sindania sindani tinta etinjiro muaba bwese no enda tera tinta geti erika yoro nama eta sindani nanya kitali ngo bwatera numanya go betwe sindani igo to betanye konye bwatabu oraranye gacha ndara geti bono bi mono sana Rob Robert karwo ikalio karora chenchibu gimanka seino okamanya waswa eskuru wakora bane kosi ya nasi nakwa bono rende noko nya kolega asere kine nintake kogendereria lakini abeka break ake ondara kwa bintu biro bitatoiga okay media or specialization mo ya audio mangana audio media music mangana yo hotel yes bono amatera unara tu abeka gaiga naweza ni wangapi ngoro gutukora tigake bisiro te tora kiria ko manchu muligeri korore go gotige ngara tora gotigake eliogi
Elio gilirigia sana. Unoko kwa ruli ni wangapi, ogotera ni orobeti, ogo balance chikichia. Kabisa. Indio chage te gutware kegwe ka senginjumo omonto to himoko chage gotera piringa ko bakorete ko sia music nini. Abande to kongentu. Na totera naye producer to chideke ibere ora torake mistari. Wiketo utero rekane. Yani naye. Ono ndi wachagete obateri bwa umuziki ugondi ekegwandigia chagete. Nkale sana. Mate okay. Before ntaramanya ngingo chokora kimuziki. Ena abugate yani amweli okubuki keyboard ye kanisa. Kare kuru kinde primary kindango tega gunde sukuru ntuaka twalenga ngene kanisa. Wana karaba kabugiri tolige musike kanisa kubuki practice. Njare nanga chiranga urubako. Angane urubako igana nya kwateka ranya keyboard ye kubuku nyakolenge gakine nje kani mbugi. So ngatwara interest yeli. Ekero naswa high school, ose secondary school, nkanya ro mwarimu geto music ono okoro actually no aro koro Robert Atebe. No mwarimu gasomiri bacho high school music. Haja kina da form 1 ndio mata mo so form tumogo chenche emere mogo chokara go chimogo chora. Ngachora business. Haja kana ngira nda ya awese waji awiyaya ninjo mwarimu ngoma ete tigapi yakona akora music bya sana akanyolire byaji ndobirenga staff notation yogo change kwenda bintu biri so akande byaya ingo takete kirasi ga matenga ke music yanda ba akora basemba tatu so akande indanaga so nona achakire tabu egatoka ngamba bwataka keyboard kali school na nje bana ngasoya nyonga jako bukibono yari passion yere gaswa kinde bana form 2 form 3 ngachaka bono goenda chika ekanisa na kanisa ito yana nagachire kurunga kenyerere SDA njabwate keyboard ngagende kanisa ndera engao na ubangete opportunity kurunga ekanisa kurunga risomba SDA risomba nero yangete opportunity yokuvuga keyboard bono ngachakira ngabo komboseli igona ninda kodera tichikwachi jinge sana amatera bona no ejani yani achakira tawo igo yani ekera manyinga ime yani ndikiki achake ta ni kitu iko ndani ya damu automatically ameta wasani wange baguchaga ngoinyorare no chorus ya gaterire omonto tebanga chorus yani ntangani nginyorete ngotera gete ngotera kio kwa gaterire no nyene karo usibye bintu igo ogwetana na isikari njaboro mate iwe tseningi nyole lakini mate enakanaga yani obodo no mongi na mama gako tenge tu akachire mugondo yani oje liyogo chumugondo akaliogete gago na atigo bokomba agu na munya kabaka karachi koliye karamu walika ne karatasi nachi kolika etoka kero kendo mongi no gachunga ki ebinte bya nyama kwara nongie ne byaki lakini na wana achagete iko yani nje na lenge everyone onyoro kalioga achi na rosi yogote na chinyegeri kwa konyandara lenge limaterane nje ekotera kwa no gutanga ngo ze volume ya nterete ndanga ni bakoruke album squeeze ya lenge 2007 kana ko rise no 2008 na naso gotera kwa no gutanga ni kwa karukiru ndoa kuri YouTube aitali YouTube ina matera makoro sana na chakirete ndoa yani wakore form 4 kwa lengere ndoa na chakire ndoa taigore chingango chi line hakiningo ko inyora ya no gokoro na tera lidio mate chi compact chi alenga na CD chi alenga so biamono sana mwancho muri gotore na Robe Robert Nyabuari korunyali bali nsa taliata nsa mata ono nero gendrete kototebye safari yaye nando totebiri namenyete chinsi cha ngumbu ono eyanda tasiri iboliane no gwasomera mangana a media use music and audio nsemo ya US America rindinali tatonalete inga kyokoligereria enjero muziki okorekana nseria ekaro compare no muziki to gagusiga iga no nyene njera ya production ekaro atera ngori na raga iga ni wangapi no nyem production yaye enjera go sokiri no shooting yaye ekorire very maturely yani ere balance no gotera utegete konya koligereri kerenza ngoche sukole totebyango kidogo igoro ya mangana media asenseri na boro mategalia alia kagete na technology na ya beire patire ndiante ya beiga igali onya okay injeti ngotenga gosenga ebinte bingo kolega na manyete kuru sukuru ya ebine ina bwata passion music yendo ya chetenga nyakora audio yani interest yana atakete kumanya ko record yo muziki
So ekine kiangirete school. Okay. So ekanaja kumanyanga na chiro kumanyanga kingo record ngakingo editing ngakingo kora production yana. Ega ngaranga ki tigang expand into kwerende yakora video. So this one kwamba uri ngaki omosiki ogali ori naga. Iga omate advantage yero na yamo. Chinsanjiro. Okay. Ali bantu mbabuga tinza. Yani nogo suguma kabisa. Onya ko wale taranta ali. Yo ko nyona nyota kiro chie kasi. Onya musiki turi kuwakana. Na be taranta era asire ko bono to onya turi kuwakana ko se minute uri kasi nga okora. Na ndo tari ko kolege ndo for long ye minute na ki to talanta ya hotel ko kendral. So ige iganga ketenga yani bintu bya culture because when chi kwenda na matera ya na chite ko soki ga ni gan sokereti pake video ni ga so which means to us iga to asukire to a level where by to ikirali ali to tegen to kanga rakere different ni chi asoko shoot yani environment ige kira ase ga arabete so ora take go ando tenga ga iga bono go chikwenda mwanya kusumbwa no muntu to ego sina ase ke to tenne Taya na geti ka to shoot eli umuntu kote igali bone ire busalio andons ya kwenda wa shoot no ndita yole na chana ine are big difference na mangana ye producer ili go produce go set yo kwenda studio chiko record matege igasi tukusi na boko andora ata nilipo andora atiga producer wadenga change yangu na boko te maramange mbake siki wecha gosoere igali arorende ibuna ali mate okay njana record na basongo na record na Africa wa mindo West Africans na bande kurwa omate akuno challenge ire wane talking no mwana muziki kwa gende studio tamanye tinga kiyo kora yakara bali mbali kuugia ntoko te bono no sira erega kubekirete record ya so e challenge yamana gochana onye tumanye timuziki ali buya nyituma tiga ntoko kora na bora so kibintu binda agu muntate nayo watemire lakini nende ine era advantage umuziki itoga ko nga bantu nabo e producer ne gwete na wasali gali lakini nende bwaji producer chinde galia ba ku understand umuziki ko matu umuziki bwa Africa obuye kaine iweso kana no muntu west na batenda kinga kia wona gwasukiga ine lingera abuge nchire nga wanchira yabo ekore producer kuma toko ne barale base ne gendana rete so ugo muziki alia igonda tebega e challenge ne rororo no gutwara abantu nabona tinka ketinga to bwate producer itali ngiye mu gusinda ateo ene kinataka kubolinga studio ndete yebwatara no na ataba mu gusi na ba omo Kenya ndo bwate studio alia lakini wone studio inga ketinga most ni okotera watumira usine producer ya korera mastering indo binebyo lakini studio ro jiro it was very challenging ko musiki gali onyane na mano toramanye kiyo korabya unlike iga producer na bebo ta ya tiga tu change yangu iga tiga tokorega na abantu musiki abanga to manya tali ba ko record bato magoja iga yo musiki oba clean go so rosigwa omana kwirana rigona ogotera okugima bana ogotera nkore ni wangapi ndi gwa gosogeti na ndo what was nkikia lenge maiga yo gotera oko ni wangapi ogotera oko na gosogeti 2016 audio yani ogotera tubosa gutabuka tivicha ngamaja ukobeka chipi cha 2016 wako so yeah 2016 nako so na ande kwanza nako so kret Kenya aga audio nako so kora kwa direct lakini kubuka no gotero kugani kwa moiso ndo wa 2019 or 2020 ono matiki na ukuru ngo kubena ta gotera ukomenya tali gotera kuri kugweta bunembe na kuna lina kora wasati ono ngikia garatenga kora oisa gotega ranga kingo tera ki ni wangapi niliowajua kama marafiki wengine wameaga wanangoja ile siku narudi yani okotero ko inspiration yani yalengiga abantu mbali na bwate in my life bali ngabantu bamana so bugima bwana basani mpaka abantu benyu yani abayiri bana banyumba kabisa yani barengi abantu abana so bugima bwana lakini bakora ki mbayo yani mbayo lakini nje nyasaye kwa bekiro no mbege bono nakina no ketinga tena ki yani it was a life ya nene ligere tinga tena ki ya koleso kulige oisoko gotegera buya na goko egungi kwana tabu so inspiration yakangana ki tigante ebinya sanga mbya mono ki inje no onda no nya banda bano alenge na barabu ko nyoro muntu mwamanya ndero mwabere nere mambita iyo ina inspiration ya alenge piente song ekero kubegete YouTube wasekero kolete video ngaki kwale gane tuwe na abantu
tikangira ni maiga before ndara kore video akotero ku kore ase volume naro stia kabere ibona nyaro sreti America title ya ngurunga chinta kana one album yego se volume ye amatera na wine ti award sana kuru ali ngumbu na onye nchi abwate video wana kotero kono komo kwa nchetu sana kerongo kotera na ande ngwa wine tuna ni award yae so abantu mba wanjete na ane kerongo ngo perform abantu ngo bari emotional enjera gete so ikono kotera ngatenga nche kerongo lirie abantu na kotero se audience yane abantu mba wanjete bakabone ngonya ngoko sabunde sana kotero ku ntoma chilingi ali abantu bako watch no nyene video yake ni safi ne video ngiya baka nona abantu mbaro bali kubolinga nkaigo social treaty gente kejua mazingira ali ena go shutere tingumbu estige kurunga Texas ngakinga gete yalenge mateka lito bwatense unaboni ga winter ense go kenda wano kujimata ali Texas bali go kenda una toko kenda go cha igora chinsema cha Minnesota Iowa go chabo wano ngakina kinata gete go shoot igatoka iga semenya de igekendete ngarene ngagenda Texas ngaje go shoot elio wano Texas mwanjumuliri ali na sitoko igwa mwete Texas na sitoko igwa teturaenda nsema ende studio Rob tonyoro gatero kuni wangapi mwanjumuliri nayo ratema kora gotegerera uraigwa elogike ya teretenga alikuwa anarudishia Mungu shukrani urakotegerera na ndora kurigereria orore nonye ne video hata wewe utapenda waitole na Roba imeyandizi TV vansi mugusiko lende karako kuchigocha karagwa kanga keigo ni wangapi niliowajua kama marafiki wengine wameaga wanangoja ile siku narudi wenzangu kwenye familia niliowaenzi wengi wamelala baba mzazi aliaga bado nimjue daigo Mungu nakushukuru kwa maisha umenipa mimi kila ninapoamka na kulala wewe wanilinda vema hata kama sina wema unanipenda mimi upendo wako kamwe hauna kipimo ni wangapi niliowajua kama marafiki wengine wameaga wanangoja siku ila unarudi bwana niliowaenzi wengi wamelala mzazi aliaga bado nimjue dunia ninayoishi kuna maadui wengi kuliko marafiki wanaonitakia mema ni wachache wewe Mungu wangu nyosha mkono wako unishike nisi Mungu nakushukuru kwa maisha umenipa mimi kila ninapoamka na kulala wewe wanilinda vema hata kama sina wema unanipenda mimi upendo wako kamwe hauna kipimo ni wangapi niliowajua kama marafiki wengine wameaga wanangoja siku ila unarudi bwana niliowaenzi wengi wamelala mzazi aliaga bado nimjue dunia ninayoishi kuna maadui wengi kuliko marafiki wanaonitakia mema ni wachache wewe Mungu wangu nyosha mkono wako unishike nisianguke tena nizushe Bwana ili jina lako liinuliwe ni wangapi niliowajua kama marafiki wengine wameaga wanangoja siku ile siku wenzangu kwenye familia niliowaenzi wengi wamelala baba mzazi aliaga bado nimjue najua mimi utakuwa nami kila siku hata nianguke utanishika mkono wangu penda wenze omotoria obera nje
Still alive. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange nagwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuri chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiega chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imejichi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyrembeo ekerurigireti egetunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywerete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chubwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu bwigoro kigima ase chinyombe chuchire nigi estimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo ni yebwate wifi iyutari bwakanira chinse 24 niga bwate ribagarinene asura nyare gupaki gari yao chinyombe icho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu ubusio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataru na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isatu isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyomba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi nitapotea ya nyumbani kwetu yote waliyajua, ikawa ngumu kujitetea.
kabisa. Okotero kono ukali. Okogano kwa moiso no kwa rio okotero. Okotero kono wa 2016. Roba yaya. 2016. Ewa. No okotero kuwa mistari aina yake. No okotero kule okoganike kabisa. Umuntu murigeria robande tuskasi nini igo abono kwa beire kabisa agotero kura kageno wa juzi 2020 okwaigoro in fact no kwa ruete jikoni out of 2016 ngokorate video ngo produce ti okay production ngo kubugerate beat chinje ndo set nae we ko roset beat chinje ndo set engineer chite studio nga record nga correct mpaka mastering iko ni kazi yana hiyo ni kazi yako na kufulia kofia tumemfulia kofia mwanju mulira nya inayo korete kazi yao naweza inki keki agareto gareto wateruko igandoche okoteruko iko kwa na issues yani naweza nikawangini kwa leo lakini kesho yani inabwate actually umusana rone twalenya gukwana igakangereza rende ngakie achande kirende kimausiano ngakindate yani rende kibwanjani relationship akanya kongereza rende gocha njabona kinda seketa idea ganya gocha ngaki nga onye ndiranje nawate chinguru cyane kangona iranye ngakimagega ngakire tu alako sakamo nago sabamo so no AD no yarure kaburene no hotero kugacha ngana mangana relationship yes bigo chanda chi relationship chinkoro mono na keke okay bia mono ono muntu naro kuboli naro lika oboli ngamboleli roba robe ereno moimbaji o gospel gose secular njedini ko classify ande tigande benga njengo tera issues bomo na ko teri amatera yabe na ko tebiri ejini bintu bi eita bigo nkorekana ona njengo ngokwane bintu biri biroro yani bintu biri ngoro naki agende ge idea nengia na bego ikera abantu bigo tera ko tinga we classify maybe asenge njonaga na renge best mono ko process chikwaya ni na nilona abantu aka classify ko gospel yes igo ayo gotera njengo tera tu inspiration no nyora gospel kachikoro inspiration no gotera kwanda muina ingonyora na kwendera njebono ndoro round ayato bwati musimama nga gospel strictly ose njeno musiki ngosoki tindi ko classify ko beto na bo kora collab na muntu ndebwensi njeno kora collab no ndebwensi na bongotera no ndebwensi na bongo kora video endons lakini abasania bange usa yo ore unique kivyako abango konyora tereto ya gospel ochama wana ndatebeiga uma to musiki ngo change yole musiki tote nini nane chi video ngo change chirenza chikwanda uma tenje na gatelere musiki na gatelere 2010 baka 2016 te ko musiki ngatere bona so maybe ngakina gatelere yarenge mo best kuchase amangana yeke kanisa rende totebe ororo lakini narenge ngabono this is a gospel artist bona iga so musiki ole na oro musiki o change bona ara na bongo tera issues chire best jo munda korangi muntu yo gale muina so tigande bega njengo tero musiki asa mashabiki akombeka we no ntegetembe tingwe beko anya mashabiki akombeka muino tigande benda kinje no muina ga kontenga kwa aya tegotera bintu byako chimwina usitegotera gucha nongwe beko asabona bataito tere asabona kweliginde ngonya kweligiora so tagete guchikoba lakini mono ogotera oko mix bona bia mona sana bali mogenda te gotulikira na ari gukuru kwa kivo kuronya marambe agoteba big up bro kazi nzuri sana Liz Kerubo korwa nyamo Kenya ili kutoka Bobasi agoteba asante sana Rob kwa kazi mzuri endelea hivyo alafu Linet korwa chinsa macho gembo ogembo maitha no guchiseita macho etacha abantu bo gembo bwakire agoteba kazi nzuri Roba alafu nara ukoboli korendi boli na takankuboli baadaye tigandika chenkuboli baadaye kero togenderete bona na kiuroche safari y'umuziki kurubu asukuwa chakirite baka gwikira bona iga ngakiura nyare kwerete na gukwana njengwa garanya sayambia because ya kana chagete ina chagete kindense yani no ane studio na record tentangani ama abera bandu jirite bagante mu muru na bote taranda tumobeka abo ne ranya goraki anya gotera lakini buna nyasa kale onsukira lakini wando chenga asana ikira ase datenga bono
na bongo koro musiki serious ase ngenjo yake nyasa on sese ni oroche nimbata basani babere batatega ndakene nesi mote na kiba otako mbekera no gotero kuchia sabu matenga kilio kero gochaka yutamanyire pi yani rio madorabo so igongo tenga na igongo akara nyasa nga mbuye because orante miro gonzo kia sende wani ndere fo na njindate nega na mosani onde bwense na njen tera na rate singa na boko bwato yo ndoko boko asiyekere bona asaboniga na kingotena egendekana na umate kero gusuka onye goteto tarare bagotenga tara na abantu bami onye goteto tare kwenda enda ebiye kanye goteto okole kendo orosa bugango na gintu mune bia kono na kero kangasi so igombia na ikirase na njikinda nyora monto yo mwenga na botogo nya gusuka na ere gochiaria bono already that is happening anyway bono bia mana sana bono basali bande kero bagochi studio se kero to kora chinkwana ankonya orori bagoteba baitire challenges chingwe ka gochikwana korende nande obuya ense moyo obuya bo musiki mborororo ogoteba nga ne batinda akora mange bono mnaye turakora muziki mengi gusonye bekali YouTube nandi boli eri naboli bugaiga nga boli roba na kiata matera aya ataya manga se YouTube channel yaye nando batebi YouTube channel yao inkiolengere sengenje baro no bate talent ngaya matera ari because monta so YouTube ari na bakanyora ni namba enke lakini nanda maya nkiki kiabere bona gotenga na so te skuru ngara bwa to kama ngana yokole ekwerende muziki na ndenga changanya wale inspiration yoko tware media company yoko kware ni media nkonye kwanira to so engaki na rego chaka amate to okora bintu byonse bya the same time igatonga tiganda rosia so amangana umuziki na begete kando ku 2019 nimba da matera manga amatindi yako chikocha bona lakini na begete kando ngaki tiganda rasuki bintu biri bitatoiga yakoro muziki oma dali semenya tenko boli tricky sana na go perform bantu iganega binde binge so igatonga tiganda akora bintu bibetereti ngabe ko muziki nagia karo tarara matera manga lakini mono kurbono ko chimotu mwako yo emoja konyaroroka akorutu karenyelia ngabantu YouTube channel yao YouTube yane yo muziki ige korugunga robe ROB space ROBE yani robe na roko ndo nyora matera nororo aliyoko nyora in support yuma tena talinu nje tingo tokaga ni nwe bona kwana rango igoro ya RN Media Igwacha gitekerengererie kikigo chakya RN Media ekerengereria jageta about 2 years ago bado kinde school ali 2 years ago na rengere tuma tali ngumbu ndrugo chi information injiro tali konyora na inweke aba morega ebintu mire motamanyiti ali ngumbu na binge ngarengeria ngitutako chakira torengeria kerengeria mongaki to chake ekwende ekohorokia abantu ngigendera talia na gara kine the best entertainment mono nki usijia kole kali ngikia bangumbu so RN Media was born gose ekerengeria kaiburwa lakini wana kana kebegete into action ya lenge 1.5 years ago umwaka yo monenos nalina chagete tokachaka na YouTube RN Media tokonya kora video baro ri na ara nya chinta fingwa kana na chi seminari ya basanyega producer ande bine ko maete kumbe ta maete na yo mayene RN Media kumba amaete so ko maete wana kana tuachaka igo kanya kuligia naki bate bintu mbire biko bakonya ro musania ro monene go sengu siga go sebunanje bona oigunga Robert ruwanire sikali wakiro muntu chinguna nje no musani mbwaterita sikali tokatanga ki konyara banda bakoba ngaki ntoriyo musani tombo ngikwale go itero muntu sikali yani that kind of kwere na utwa chagatega and I thank God umata bantu bamindo nabaya sana ba support ri RN Media bakoro chiboniga RN Media dalinga ninje biyeka ba toko baye bono tukanyori da bantu bandi na babere batatoiga bande tore team ya bantu batano RN Media igago sinto igoro bisi to gaiga kayo bisi goto bisi tontonye kwanire bonto gendrete lakini ire gusia nto chitonye beke se gotoka so lende orochinya sound sasa ni gorunje biyeka baka tukachire ko babatano orochiko kocha ko mwana ondega sasa bono ekinege ntongo kwa keranya sa ngambe ya mono sa ine achievement by the way ine achievement ya nana gokonya nayo montoro chinga na arasige bono na rengi ngakine njina tagete orchinya sa ga nseseni yake oko nayo sukiondo kugoro chiari no nega gusukionde koze ko twakonyera sa twakonya ne twasire ona sobwango tukwanera gotera nkoro anene mono gochigwa koreta na ndo bakorete studio anya tuli goroko ngagerera ngankware gocha ngana kware
lakini goikire goche studio gotera nkoro kugeni kigimo mwanchu murigereria gukuru kwa ebisiba gotera kugeni kigima yani kwa gora matukata to na gukubusamba ena temete gukunari gomena na machiti kuyiga na machiti kunaiga gukubusamba mwanchu murigereria gukwanira ngo ebisiba ono mate ebisiba oyo oterirwe bagenga no kwamanya matera na mange kwigura akoro kunge ebisiba na mange muganchiterie teri ono mate ebisiba oyo kera aterirwe amatera aya manga aterire injire tari anaterire injire mbe ndiande dingo tenga matera na mabe yakaro matera injire ego gago chese society injire no anje kero ngero kange chana ki yani ngo yani ebisiba tayo kare muyande kekora matera kurasa manyanja ngiye kogera ebisiba wanchite gotomani abamura bakegogi akego konyora mwancho mate gogo chanto watu muburo kurunga kamutu fulani ebisiba ninki otagete torochi wana nje ngalenga naki ndobwate ebisiba sikali abaya ndoko cha kotera ebisiba boire ngake baliga nje ngacha naki tihango tote tole ate ebisiba yoro muro umwana omoitongo wana idea yache tena ki kinde studio aline producer na Augusto ngamwa idea ngande naki ine idea yali toka soke ebisiba ebona karago wakanga ke ugutaracha gusoke karago tera ngi mistari makeigo oda tengo tera ebika karago wakidrairan kumanya goche kurugari ate studio igote tengo kunerie kora gozinayo manyana boranyore amonto tera tumungara kwa kore video tigana te otero kuna go shoot na go tera like chiwikingega chiara ne video yae tigande yabantu kwanza ndara go tera nde yabantu ngambia mono asenge njogoraki yogo support sana okotero kwekero gwachina enate atinga tigango chakire ndore ngaki reception yani gosenga kyabantu bago kopokea lakini abantu baito nabaya abantu baito njengo bakera ngambia mono yani support bangire ne supporting ya sana ba sukiri bangikire sana ikere ngasenge ncho naroche abantu barigere reviews kubwate kwabegete just 2 days ago 3 days ago chi views ne chinyinge chire around 3 point something kwanyaro muntu kuligere ligo sio kazi rahisi tari rahisi na ande kwanso umuntu omogeni ase muziki omogeni tari rahisi yakoba na ande asenge njoyo mata abantu barandetenga umuntu bari tokotera kurwari magira nke gusinto manye mama yari nyange gusi so I appreciate sana kwala ko kombekera mano gotera koracho mayo gote producer adabirenga weba chirenjira gezera adabire koracha mayo gotera ingorore bube kerago tacha hakongita pi ingorora chidimba kerago seka hagon kenya pi ingorore bube kerago tacha ebisiba naye nganjete ebisiba naye nganjete abakorama naye nganjete abagotera mbakora mabebi gakina yeweka mbwate chombenze inongoreta tonyomane tosoke kiheta mbwate nabate banga ninje nawerwa nibaete nga ninje na dogero bebundi RM Music ebisiba naye nganjete ebisiba naye nganjete abakorama naye nganjete abagotera naye nganjete abakorama naye nganjete abagotera naye nganjete eminto tigantere umwanje bisiba umwana kurwa nyanchwa eminto tigantere umwanje bisiba umwana kurwa nyanchwa umwana omoitongo uwata masikanya sabanto naendo mororo okonga mache tinkwerango hakongitapi ingorora chidimba kerago seka hagon kenya pi ingorore bube kerago tacha hakongitapi ingorora chidimba kerago seka hagon kenya
Kenya pi Kingorore buge kerago tacha Ebisiba naye nganchete Naye nganchete Ebisiba naye nganchete Naye nganchete Abakorama naye nganchete Naye nganchete Abakotera naye nganchete Naye foya mbaliweka Bakorama bebi gakina ye weka Mbwate Chombenze inongoreta Tonyomane tosoke chiheta Mbwate Nabate banga ninche na werwa Nimaete nga ninche na wera Enkoro yane no aye okobera Naleko barati ange nagosera Hoko ngitepi Kinkoro rachi dimbe kerogo seka Ogon Kenya pi Kinkoro libuge kerogo tacha Ebisiba naye nganchete Ebisiba naye nganchete Naye nganchete Abakorama naye nganchete Naye nganchete Abakotera naye nganchete Naye nganchete Abakorama naye nganchete Naye nganchete Abakotera naye nganchete Naye nganchete Yakirope bundi RM Music. Ebisiba naye nganchete Naye nganchete Ebisiba naye nganchete Naye nganchete Abakorama naye nganchete Naye nganchete Abakotera naye nganchete Naye nganchete Abakorama naye nganchete Naye nganchete Abakotera naye nganchete Naye nganchete Eminto tigantere Omwanche bisiba omwana korwa nyanchwa Eminto tigantere Omwanche bisiba omwana korwa nyanchwa Omwana omoitongo Owata masikani asabanto Naendo mororo Okonga mache tinkwerango Hakongitapi Ingorora chidimba kerago seka Hagon Kenya pi Ingorore buge kerago tacha Hakongitapi Ingorora chidimba kerago seka Hagon Kenya pi Ingorore buge kerago tacha Ebisiba naye nganchete Ebisiba naye nganchete Naye nganchete Abakorama naye nganchete Naye nganchete Abakotera naye nganchete Naye foya mbaliweka Bakorama bebi gakina ye weka Mbwate Chombenze inongoreta Tonyomane tosoke chiheta Mbwate Nabate banga ninche na werwa Nimaete nga ninche na wera Enkoro yane no aye okobera Buge kerogo tacha Ebisiba naye nganchete Ebisiba naye nganchete Ayo Gusto. Yo quiero bebundi RM Music. Ebisiba naye nganchete Ebisiba naye nganchete Abakorama naye nganchete Abakotera naye nganchete Abakorama naye nganchete Abakotera naye nganchete Eminto tigantere Omwanche bisiba omwana korwa nyanchwa Eminto tigantere Omwanche bisiba omwana korwa nyanchwa Omwana omoitongo Owata masikani asabanto Naendo mororo Okonga mache tinkwerango Hakongitapi Ingorora chidimba kerago seka Hagon Kenya pi Ingorore buge kerago tacha Hakongitapi Ingorora chidimba kerago seka Hagon Kenya pi Ingorore buge kerago tacha Ebisiba naye nganchete Ebisiba naye nganchete Abakorama naye
nganjete ebisiba naye nganjete abakorama naye nganjete abagotera naye nganjete abakorama naye nganjete muligereria ekero tulime iyo morobolio bwensakia ekero tuli na Rob Robe na hotebi nga yirite aruete wakorire gasimumura. You have a talent, yani talent no bate mpaka watu wamekubali hapa batebire nga Roba uendelee mbele ebisimo kwanza nonyene video yetu aliriri it's marvelous yani ne video ngiye nkono noku etabuga tikene mate video nero montago so kikwaligeria west yote bako montocho tebanga tiganje ngirore nande gukora video lakini hii 100% bekupea salute ngendera igo bona subango mana sengenche jinse chito chiko na kumnyaka chiko era Ruben na korore kora chinse mocha nya chomobiri mobire kutoka South Mugirango akoteba kazi safi brother ande naro kwa rispa wako kunisema cha sengera akotebanga iyo ngoma ibisiba inatesa kwa huu mwaka asante sana noyo ndinaro kwa Eric Onchomba kwa chinse mocha chanya masivi akoteba naligerete umurobelyo bwensakia kirago kwani kigima akotebanga nkwaneli Rob Robe ono kwikirega Robert nkayo oligirete kuchigose nkitokagerete korwasore asomwako yoga in terms yo muziki kimuziki wana nabatenga na achiri nasenga njama shabiki andebiri naki irana mate njira bongo chante erega lakini njama shabiki aiga gosabanda ba minto nyamba wancha go support na na bogutigara ali lakini wakira abantu ba minto kimwanjire ndeko kwatenga nimbwata mangana matindi nimbwata chingero chingoja chingiya kabisa bwana ngento bwana tokora no go subscribe ali YouTube go son follow Facebook andonzi una Rob Robe uno go follow ali nje no konya wale bintu binde beyonce pi alafu nande ikero mo comment ali kimuro cha magosa nunde byalia na manya kingole kepisha lakini ndaka ne ngo bakera mbya mona singe njogo yogo support igama ngana manga gocha ingendre nimbe wana consistent ko baletra amangana yechinga bwana doli kwanda break break expect break tayo 2022 kama tayari kama muziki na batara nyale gasi no nyichi gasi komi mfululizo chinyinge na safi chinyinga kwasa no manyete bwana nkiora kwaniri goro yo muziki ogusi asabasani abago chabono bago chaka the upcoming artist bali barororo barabelira se industry yo na bali kero kende baruro maite mbara abandi baroringa twarosire bono batigire umuziki ogusi kwa jumla umuziki ogusi yokinire sana maite umuziki ogusi yo jirara kwanza maite igongote yabasani bagusinga kwanza mbakirenga yani mbaye congratulations ya segas bakora abana abantu bagwetoma sana na oise kurigeria njero umuziki wakora siku hizi abasani abange kiro umuntu gagotema kubeka creativity yani bali barenko bambaro siti umuziki yese banyarusite bakanyebeka asibabege na bali nabaganyije bako umuziki ikirero na aboroche umuziki yo muyiyo bakora nga umuziki urban music aweza abasani barabange baterire so umuziki gusiyo chirale sana na ene video roje video bune na so ke ngusi na so kiaga igagusi na ene video chi director chi umuziki egasiyo kora nengia igo umuziki gusi ochirale egenda kana ngena ki obuamo yani ngatobo obuamo bolia koro bana chinse chinde chiago chi West Africa yani Tanzania bago chamo kabisa arafu gendo kende negasia na media gokora mate media na reko gara bantu ba manyangi gokora kanali igo na inwe gasimo kora ga negasia roche bana roche mkondangerige gabaka mashabiki no gocha kwa rori kurunyake yo kurukirasi egasi igotaka mubugatirani media gasimo kora ninge mogendera go push egara na value mata upcoming no muntu kwa tarandra kinge tarara ba echi opportunity ga yani kero ba echi opportunity na bo muntago platform kwanza nchitikange na leo producer Augusto omatera kolega asino ndebu Augusto amebarikiwa sana yani osukiro muziki chi producer yechi nyinge inakuwa na Augusto asengenjo na kolega asinere one on one so abantu buna balia na abantu abaronge igo yendera go push yendera go suguma a dream yawo nya sugume nje ngwati ya se dream yana mati ngwane tibuya
dream yane sia chakirte ngotebi na bora kumi igo to kune dream yao sekerengeli to kore kabisa dream yo deba kwana bona ige tebi abantu wachakirete baigu mbakubuga ngamete na robrobe akorekana iga na gote nganje na chakirete keyboard yani kubugira piano eri ngambugiga ndora abantu bakomachi gochia na nje ngakiro chinko ikina kinatagete lakini kana so studio nganyora ngo musiki igutaga to twale maturity gete heno twale patience yani bako twale patience ena chakete gotera 2005 ne yen 2022 igotari ngane gento kiri raisi nza patience njengo ikara ya renge okonyora pi na ikira asegete kwanyora osubu na wona nwa bantu ba media mbwate osinaga compact kana nje gote amakono ngata akina nje gando chia salia omondo kuboni nje kotera te kenda ya ora irani studio ra tera vyoma gacha kotera kwe wezienda you understand wona go support yele sikuizi matenga kili internet njarengo sikuizi uko rwasi ndokia obeka Facebook abantu bakwanje YouTube okume igogende so don't kill your dream to kuitenda to sugume ndoto yebo sugume ndoto na ndege ndokende twara patience na rose network yani menya na bantu buya to bwanga kwasukira mana borabo mate egende kire part na bora tera como kumanyekane arolenga bona njomate ninje monda kwangwasa toroji nigo menya na bantu buya kwana na bantu buya te kwenya kuma no man twara links na networking ngokonyere alafu ne na mangana yo akonyora abasani chisaga gete gosenga abantu betanira segento gete ngwate mete konkobia ngwate mete kuira chi relax yana gose jibiti cyane ni numara manye bintebyo okongusana no gokogo kegati abasani wano kumusana no kungoli kobe ngoji kwe kazi mugwa kana chingundi okungusana no kona gokarege goso musiki usuka ekara konyoranga okonya gokwana rubyo kalyoka no yokonya gokwanerwa mbata na mashabiki angige bana yokonya gokwana mwena abantu bachikurigera ringa gige kwanyora mwasapo egende kana mukwire bintu yani byaba kebonje personal mpaka muraji kurwana yani muraji konyoranga ki mwaretire bintu byachire bakasimo kumizana lakini umuziki yoro horiga umatana munda arosho kotera uno kona arosi gaiga ngende studio anyore producer umate producer tali abye ko kero gochi gosoki kuikara nso ne producer kwa mwa idea wacha kotera arosi beat erega arosi beat ngiyate garo ego na baro arosi beat ego chiro kotera gete ego ndorwana onya koro chinge gendo kena akolele kebe ikere ntebi naki kotera koli kwao ego ngiberete ili bamonya kora bato kero sinali metandao gego sinya korwa abana bose abantu bana musiki mbaya bana nega torarete tobatenga ki tobakwanere so igonto ikaga weso tokurwana bana bana musiki to chamo nabakonyanga twareke bishanire agar tuachire moto naro kulikago teba keno I think usenke vata ite kulika batiari gete keno kutoka suneka agotebe bisiba ere fine thank you robe big up mase abawata big up mze nara okolika agote bakuri ko Minnesota akoro kwa Magi Mogiti aligerete live korisa mocha YouTube no akoligeria korwa na Facebook otebirenga egasio gokora roba ningia kulinda kubolinga liboli ngo chinaro kubona riri nathanga tiganda akiri ebono tuirane riga robe na bwata bana nje ni bwata bana ebo ni bwata bana umurona akorukunga Eden Mugaka na omwana no moiseke gakorukunga Malkia Mugaka ewa no bate family nje ninde people ngina na kia korokwa ekora bantu balikira no the people ninde people abasubade na balikira ninde people lakini omata kero muntu gale different mangana iki family yangu takananya tigabe yeki family iwone gendeke na ndamanya naki nimbo atabana ninde people lakini ndeke na igona ale people bali mwata gitukwira nerigwa robe na ale people na bwata bantu bana bwata bana babiri kero kende familia yangu yate biligiriri bono iga batebyango egenteke kwanza njite anja akikotebana familia yana ko jumla yani bonzi mbabe kama mbate mbia mona so kon support because yabana ba chagite kon support na baro lera kingo chandika utira na bagera ta nginde gaiga yonko bakera ngambia mona mwenzi tingwa tora mwenzi wa monti gonde
once pio jakera nyomba mwana ngende ko Bible ngichechi ante kero mondo wango bakera ngambia mono sana so kon support na inje ko mondo ko gasende elia abantu bande bamanyire bono ko tenga mbia mono okay bono tosoke bono isiku kwa rura se family nkiora tabi mugusibwensi okurigeri tuwetera Ndizi TV kuruchiza macha Minnesota oligeri mbaka New Zealand mongwa nara koroka Dennis Marubino mosubate ya Irene nkiora abatebi bonsi kurende otara abatebya ayo minto Brighton abantu inga tingo kora show ata iyo asengencha bateba posta igo yaro se tugwetore babere bono oroyo bono igari irinje kwatero baga otebiringa wikache kiganera rakuboli eri moiga tigache otarachi kuruenga na yawo yo moirio kurinde gasine ngiyokora ande genderera igo akara tumuganyete ngo cyari go cyumwanchu murigereria nabo na tugoche twakora mangana ito iga nitikoria Friday free Friday omete etogoche twakora show to ikaransete lere mugaterena lere wikatenene tora tenga mangana yebisiba yo mtu Brighton tigache nera arorenga nkiabwate gose atete gukuboli alafu agochote nandu nsukega tigache atene korwa yo tore ote tumomeni gati mbeke gatia no bwate ibolio gose toma ni boli shwa ya berengia na boki unaje kana rategerake akibono na igwe bisiba na karo na majuguna te anyanju bisiba banyanju bamenyete bono bate bisiba rete nyanjwa nyanjo ne asa gusika bisa gutambulisha kisi town na ndo no mate nyanju eye no abanda abangamete baguru baje town ye bona na kwa kwa ndeme tanda ari kwa rigereria nyanjo yengo kwanure sana na ere go market gusie ngate baiga jino mogusi na inje bana yaba ninkamenya tali abantu mbale senkamete batamaite nyanjo nginda ku market ali kwende yito na ntuye manyuali bona yego na tumegete geta nyanjo bona abasaya mbale na barobaraga ni baje gose baenda sinsi jangu bajugwa kero mosikyo ati yaboneli advice yaboneli naki rosio mosikyo le clean content yani omosiki uratera sabantu negendo kende onye gokonyora opportunity tararia inchuo letera abantu entertainment na kuba educate igo mondo kara nyora opportunity yagonya kuganya mongo bantu baitumbale bachirali baterire inchuaria entertain abantu bamendo bono ngaki ya siasa abana musiki mbali bakabaso nsamugede ya siasa babwe musiki bo mwana siasa gete ngaki aro kubadwe nire bwe bandira kubwima osibabe neutral omato omwana muziki igarorro we educate we entertain yani orora as a society bono mate amangana politics ngobale sensitive kidogo asengenjo mate na bora atero mondo gete amashabiki yao atamuanjeti anyora chakira okaraki okuanga goseki personally ngetingo kwanera abantu bande tindi monto ole actively mona as a politics ti manya ko chimotwe lakini tindi monto politics mono na nonya go confollow na ne mitandao ngwana ko rango kwanera politics Israeli ndio mwari goja seroba ngene go bona ki oroje serikali jegenga je serikali chichi county mero bingirda ijitakiri kobeka iko konya basani baito asoroguru egende tangani no go ligie budget umate budget yo konya basani mbale bale abatindi batabuga tiba cyo je studio basa kora facilities no ene chiafuli okonya oranga ene facilities ne yakwenda umuntu bwate talanta agwete process ke to ndo sokya amatera na bego konya ige county okorra kwana igeta kire naki invest into talent yani in that baigore ebintu biko kwanya talent na studio echa babakonye vyombo byokorosie chichi video ebintu bune ebirende na uranya olwa konyonde nonde no yacha konya onde kuchimoto mbiyamano hono manchu murigeria nakagirete weisanekire naisanekire tutigo magania enda umacha ko ngaka chingundi ma bono rob na bokuru engana yawo yo mwali gocha somo gusibwe nchukurigireti ensengi machingo banye chense omugusinga omotebiga abagusitwa rurale nando sekuriria setore bakoroje Ndizi TV ga tore ga ngakinero mato tare kolengeri ngana ntuntu twale TV yeito obugansu bwetu omugusi igo omugusinga goteinga mbia mana asengincho yo kogendra go support each other yani togendra ta ko isuguma kero koroyo sukire mutu na nje naminyo ngaki na nje ninje nyoreke ndo basa ko twale nda mwamwe lingo yo sukira watu wale nda mwamwe
genda asale tiangi cha sori nkobori naki ngaki abantu gwakora tukasuka kuchiari ega nenje manya ngaingo tacha ngike na inje ndo tware kwenderio gwakana na guhitana chinguni na kwenya kuruana tobamo tochamo yani kirase tobwatira na bakonyora ngatwachira na ndu twabere mondo Mbia mana sana ngende geregere na ndaba saba bange ngutume kubana abana siasa ko bangera advice ni lero pora ega ndege tanga neki umwana siasa na abana abantu bamindo na barabo lakini umate umwana siasa akabwate kirenga kiyaye na bara agotumekera yaro mambiere atambuke agotigese kwayo bono macha nyo kale gosene gente kebe ayo toke kwabwatirwa chireme mwana siose otaga jago kwenyoro mate era na bako genda guchi osena bara tengo mumura na roka bwatire tabwatino ninzecho igende gedanga ni tomanya ngakitoko support y'abantu bamindo chikureje chigo cya ngoja chire chikora chiyakiru jetire njite chiya kuna ande jete rendo bogima na ande make sure ngaki abana siasa aba akera omonte kura na ande sikama oni yo mino kin munya ngo support yo ni support yo inzike na ki aina ara maoni yana bona Mbia mana sana Robaso Wekase studio tunashukuru sana na ande woko gende bia ndio kwira na chinsema chiri nonde bado nonde igombi amana so woche studio mwancho morigere gwikirabo ndochenga na oto gukorera enkwana itoli tukoria rero asomoro buli bwensakia ande tuchitumira na litukoria Jumatatu mambia chinsa 10 na ivere weka chinsa 3 cha mambia njeni wankoro kwa Sara Nyarangi ontita na inje buna botambere dariane Brighton makori tutari gwe producer yetu Choni Kibati na kwana ile tukori tukori kuruka robe omuntu ko represent talanta igari mache ngumba asante sana wana tutararwa se studio wika ebisiba goche era ndio mwana kana batanga gukorera tokwenda guchiari na litora anyole ngatware nganiria mariogi ya producer twende kazi kabisa Eminto tigantere umwanche bisiba umwana korwa nyanchwa Eminto tigantere umwanche bisiba umwana korwa nyanchwa Umwana moitongo uwata masikani asabanto Naendo mororo okonga mache tingwerango Hakongitapi ingorora chidimba kerago seka Hagon pi ingorore bubye kerago tacha Hakongita pi ingorora chidimba kerago seka Hagon pi ingorore bubye kerago tacha Ebisiba naye nganchete Ebisiba naye nganchete Abakorama naye nganchete Abagotera naye nganchete Refo yambali weka Mbakora mabebi gakina ya weka Mbwate Chombenze inongoreta Tonyomane tosoke chiheta Mbwate Nabate banga ninje na werwa Nimaete nga ninje na wera Engoro yane no aye okobera Naleko barati ange nagosera Hoko mitapi Kinkorora chidimbe kerogo seka Ogo nkenya pi Kinkorore bube kerogo tacha Ebisiba naye nganchete Ebisiba naye nganchete RN Music. Ebisiba naye nganchete Ebisiba naye nganchete Abakorama naye nganchete Abagotera naye nganchete
korwa nyanchwa eminto tigantere omwanche bisiba omwana korwa nyanchwa omwana omoitongo obwata masikania sabanto naendo mororo okonga mache tinkwerango hakongitapi ingorora chidimba keragoseka hagonkenya pi ingorore bubye keragutacha hakongitapi ingorora chidimba keragoseka hagonkenya pi ingorore bubye keragutacha ebisiba naye nganchete ebisiba naye nganchete abakorama naye nganchete abagotera naye nganchete befo yambaliweka mbakorama bebi gakina yeweka mbwate chombenze inongoreta tonyomane tosoke chiheta mbwate nabate banga ninje nawerwa nimaete nga ninje nawera engoro yane noaye okobera naleko bagatyange nagosera okongitapi kinkorora chidimbe kerogoseka ogonkenya pi kinkorore bwobe kerogotacha ebisiba naye nganchete ebisiba naye nganchete abakorama naye nganchete abagotera naye nganchete abakorama naye nganchete abagotera naye nganchete